الخامس في هيئة الدخول. Bermula yang kelima daripada tata cara masuk masjid uroe Jumat pada kelakuan masuk masjid. Sepatutnya bahwa beulingkeue ia seseorang akan takue manusia. Nyan lôn jameun salah surah inan. Lam peucikon kon ureuëng duek mantong keuna nyang éh-éh bék talingkeue teuntang takue. Nyan surah salah. Lingkeue takue inoe dilingkeue antara dua droe ureuëng duek. Antara ulée ngon ulée nyang keuna rayeuk. Nyan keujadian di Arab, Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Geutanyoe, karena adab geutanyoe gét, karena yang namanya ureuëng Arab, karena ayat "Al-A'rabu asyaddu kufran wa nifaqa." Nyang paléng that nyan keu Arab. Kafé pih inan phon nyang lawan Nabi, munafék pih inan. Antara inoe tinggai keulimeh nyan. Geutanyoe kan takwa ureuëng. Talakée idin, tapeugét jaroe meunan, tayue seuk baru tatamong. Nyawa nyan hana teupeu pih. Meunyoe thong siluweue panyang, meusangkot bak geupiah. Dan kon nyang agam mantong trok bajée inong paléng. Nyan di awak inong nyan, bajée itam, tapi keu hana sapeue sajan ni. Na tah cit. Lagée ureuëng inong tanyoe cit, cuma awak nyan tutôp ngon bajée itam. Oh, ilingkeue geutanyoe duek. Tah nyan ka hana kira lagée ureuëng mé becak geupike Honda tok nyan. Tum bak keupiah geutanyoe buet breuh keu. Nyang mangat ka tatarek tatampa. Nyang kali dirasa. Nyan keuh jadi jinoe bék lé salah surah. Bék ureuëng hana lingkeue teuntang takue gobnyan tinggai keu. Keu, meunyoe seucara bahasa kitab, ho ka. Bi an yasyuqqa sufufal qa'idin bi khatahu, dengan bahwa membelah saf orang yang duduk dengan langkahnya. Kon ikuak ureuëng. Tapak aju duek blah deh. Tanyoe duek toe, tapak keunoe. Nyan surah lingkeue takue. Makna nyang duek negara Papua, silakan dipikir sendiri. Kadang-kadang reuh Papua tu kan. Bék melangkahi leher. Taterjemah, terjemah bahasa Arab ke bahasa Indonesia, melangkahi leher. Hai, phon-phon kaji lé kan. Ingat aku beutôi ya. Jadi, meunyoe tapeubeuteui lagée takrif di dalam, bahwa jangan melangkahi akan orang-orang yang sedang duduk. Nyang ka jeuet lé. Dan jangan berlalu ia seseorang di hadapan mereka itu. Bék takoh rot keue. Berarti nyang gét untuk tajak ukeue nyan dari likot, bék dari samping. Nyang dari samping kan meukoh rot keue ureuëng nyang ka na duek-duek kan. Dari likot cara jih bék talingkeue ureuëng duek nyan. Tacukeh beutôi na geusé, tatamong dalam ruweueng nyang ka na watée geusé ureuëng nyan bandua. Bék langsong talingkeue. Dan bermula berpagi-pagi itu mempermudahkan ia akan demikian. Hana dua boh tanyoe, yatakhatti, yamurru atasnya seseorang. Meunyoe beungoh tajak kan hana ramé ureuëng lom. Gohlom na ureuëng duek untuk menuju kepada saf yang pertama lebih mudah. Hana terhalang dengan ureuëng laén. Pakon sepatutnya bék lingkeue. Hukum yang secara tegas hana yang bari. Takalon bacut-bacut kadang na, hana tamita bak laén. Maka sungguh datang riwayat janji siksa yang bersangatan pada lingkeue takue. Na hadih nyan kecaman yang berat kepada ureuëng-ureuëng yang meukumpul lagée nyan, dan dianya wa'id, meunyoe wa'ad, janji pembalasan yang gét kepada ureuëng yang beramal yang gét. Meunyoe wa'id, janji siksa kepada ureuëng beramal yang hana gét. Dan dianya wa'id itu sesungguhnya pekerjaan dijadikan ureuëng lingkeue gob akan geututue pada hari kiamat yang dilingkeue-lingkeue akannya oleh manusia. Ateueh neuraka Jahannam. Meunyoe nyan wa'id, cocok hukum hareuem? Ka lagée nyan berarti hana sareh. Geupeugah ancaman atau tindakan mantong. Karena geutanyoe geupeuéh ateueh. Kan tanyoe, hai, ureuëng nyan. Kan tanyoe, ka salah surah lom. Ureuëng lingkeue-lingkeue gob uroe Jumaat nyan geupeuéh ateueh neuraka Jahannam. Kan geupeuéh ateueh darat, ateueh tanoh, ateueh neuraka, dilingkeue lé manusia. Nyang ka saboh. Dan mengriwayat oleh Ibnu Juraijin, barihun ka biasa meunan, hana sabit, keutakheun laju, akan satu hadis yang mursal. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainama huwa yakhtubu yaumal jumu'ati id ra'a rajulan yatakhatti riqaban nas. Meriwayat oleh Ibnu Juraijin akan satu hadis yang mursal, bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang, sedang dua ge, sedang-sedang dianya Rasul membaca khutbah. Berkhutbah mantong jeuet, na payah membaca. Geutanyoe tacari yang lebih ringkas, berkhutbah pada satu hari Jumaat, tiba-tiba melihat ia Rasul akan seorang yang puna lingkeue melangkahi manusia yang sedang duduk sehingga maju ke depan. Maka dudoe ia nyan geuling-geuling keu gob na meurumpok duek ukeue ka trok. Maka tatkala menunai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan sembahyangnya, berarti hana geuprotes laju lé khutbah sampai seumayang. Ka lheueh seumayang, arada rajul, geujak linteung ianya Nabi akan laki-laki tadi. Bunoe hana alif lam. Nyoe ka na alif lam, laki-laki tadi. Sehingga menjumpai ianya Rasul akan dianya, na jadi ahli Nabi. Bunoe Rasul nyoe Nabi. Hai teupeu dhamir kan bersesuai dengan lafaz. Walaupun mafhum jih sama, rasul ngon nabi syakhs nyan cit. Bertemu ianya nabi akan ianya rajul, maka berkata ianya nabi, "Hai fulan, bermula apa itu yang menegah ia apa akan kamu bahwa kamu bersembahyang Jumat pada hari ini beserta kami?" Hai that pertanyaan Allah. Ureuëng kan ka trok ka ukeue ya duek hari. Tapi, 'oh geutanyong lé Nabi, "Hai, pakon hana kajak Jumat uroe nyoe sajan kamoe?" Nah, nyan na ujong dah preh ilée kan. Menjawab ianya rajul, "Wahai Nabi Allah, sungguh aku bersembahyang Jumat beserta kamu." Nah, dengan droe. Maka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alam nara," ya. Adakah tidak kami lihat akan kamu, kamu melangkahi akan manusia-manusia yang sedang duduk? Nyan haba Nabi ngon rajul. Hana peureulée cok keusimpulan di tanyoe, tabaca mantong, kali tabaca kali tu. Karena na keusimpulan keudroe nyang pat. Gobnyan na geujak seumayang Jumat, keujadian lagée bunoe, geulingkeue ureuëng duek, peurtanyaan Nabi, peue jeuet hana tajak bak Jumat uroe nyoe? Peue muphom sinan? Asyara, mengisyarah ianya Nabi dengan pertanyaan tersebut kepada bahwa sungguhnya rajul telah menghapus ia akan amalannya. Na jak bak Jumat saban lagée hana, sehingga Nabi lagée nyan geutanyong. Dan dalam satu hadis musnad, lawan bunoe, bunoe mursal, dapat hadis itu. Nah, hadis yang sanad jih trok kepada Nabi, bahwa sungguhnya Nabi berkata, ia, oh, kata cuma lain model tanyong, "Ma mana'aka an tusalliya ma'ana?" Apakah yang menegah kamu bahwa kamu bersembahyang serta kami? Qala, kheun rajul, oh, bunoe Nabi, nyoe kheun rajul, "Awalam tarani, ya Rasulullah, adakah dan tidak engkau lihat akan aku, wahai Rasulullah?" Peue hana neukalon lôn tamong bunoe? Ureuëng geuduek droeneuh di mana beukhutbah kan deuh neukalon lôn, peue tanyong-tanyong. Ha, ka gata bacut. Hana neukalon lôn bunoe. Jaweueb Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ra'aituka ta'annaita wa azaita." Na lôn kalon gata terlambat dan menyakiti. Ya, na lôn kalon trok gata, yang pertama terlambat, yang kedua menyakiti. Hai, nyan tafsir ta'annaita, ta'akhkharta anil bukur, wa azaital hudur. Teulat daripada berpagi-pagi, terlambat gata daripada berpagi-pagi, na tajak ka teulat, hana tajak ka beungoh, dan gata menyakiti akan orang yang telah hadir. Habéh nyan. Nyan keuh hasil dialog Nabi dengan ureuëng teulat trok dan geulingkeue ureuëng nyang sedang duek, seolah-olah hana jak Jumat. Dan kapan-kapan adalah saf awal itu dibiarkan kosong. Tanyoe ka trok, óh tajingeuk ukeue keudeh, na meuruweueng mantong. Na nyang hana ureuëng duek, maka boleh baginya seseorang bahwa melangkahi orang-orang yang sedang duduk. Nyan ka jeuet. Ya, geutanyoe peureulèe ujong-ujong kan beujeuet kan? Ka jeuet lah. Hawa tu mesti. Karena surat. Karena mereka itu jamaah nyang ka trok, menyia-nyia oleh mereka itu akan hak mereka itu. Hak-hak ureueng nyang ka trok han geucok. Cok tanyoe dan membiarkan oleh mereka itu tempat yang mempunyai kelebihan. Saf awal dengan kelebihan ka dibiarkan kosong. Kheun Hasan, lingkeue olehmu akan Amar, ya, akan manusia yang sedang duduk, yang duduk mereka itu di atas pintu-pintu tempat berhimpun manusia uroe Jumat, karena sesungguhnya pekerjaan hana jinéh kehormatan bagi mereka itu. Saf kosong dum bak pintu tu. Nyan, oh, tatamong geutanyoe hana lakèe-lakèe idin, talingkeue laju antara bahu dua droe ureueng duek. Dan apabila tidak ada, nyoe ka trok lam meuseujid, geupeugah bah lahé lom, tidak ada dalam masjid kecuali man yang sedang bersembahyang. Trok geutanyoe ureueng seumayang mandum. Biasa lé azan pertama karena salat kuat. Sembahyang rawatib qabliyah, ya. Ya. Lé azan. Nyan na hat trok, ureueng ka seumayang mandum. Maka sepatutnya bahwa tidak memberi salam, nyang boh ilèe adab. Bèk ureueng teungoh seumayang, geutanyoe ka, "Assalamualaikum." Nyan pih hék teuh. Karena hana tayue inan. Dan syarak pih hana geuyue peubuet. Nyang tayue hana peubuet. Pakon bèk tabi saleuem? Karena memberi salam sedang orang dalam sembahyang memberatkan jawab pada bukan tempatnya. Susah ureueng teurimong saleuem. Karena saleuem wajéb jaweueb. Gobnyan nyan han jeuet geujaweueb meunyoe teungoh geuseumayang, tapi geujaweueb eunteuk lheueh seumayang. Kan ka beuban keu gob. Nah, nyang keujeuet han geubi-bi. Nyang keunam, adab jak u meuseujid. Seubeunajih jak seumayang Jumat, bapak nyang na, geutanyoe jeuet karena ka lumrah seumayang Jumat geutanyoe di masjid. Bahwa jangan berlalu ianya seseorang di hadapan manusia dan duduk ia seseorang tempat sekira-kira dianya seseorang itu dekat kepada tiang atau bintis. Bèk tajak koh keu ureueng, nyoe ka trok keunan na bintéh duek aju inan, na taméh duek aju inan. Sehingga tidak lalu mereka itu diekakan. Titik dikeue nas alah kitab. Ulang lom. Yang keenam, bahwa jangan berlalu ia seseorang di hadapan manusia. Titik. Titik kitab nyoe payah takheun. Hana tuléh. Nyoe laén. Ureueng tamong. Bunoe ureueng tamong bèk geukoh dikeue ureueng nyang kana di dalam masjid. Nyoe ureueng tamong ho geutanyoe watèe trok keunan, dan duduk ianya seseorang, sekira-kira dianya seseorang itu dekat kepada tiang ataupun dinding, sehingga tidak berlalu mereka itu di hadapannya. Mita tamèh. Watèe taneuk duek, mita beuna tamèh ikeue geuh. Han jeuet ikoh lé, kana tamèh. Adakala na bintéh. Bintéh. Binéh bintéh taduek, ho ikoh lom, ho neujak ureueng. Inan, inan taduek. Ho neujak ikoh. Hana pat koh. A'ni baina yadayil musalli. Nyang geumaksud bèk koh rot keue, rupanya kon rot keue ureueng dua. Ya, ka geupeugah nyak ni, ya. Di hadapan orang yang sedang sembahyang. Nyang keujeuet geumita tameh satrah watée taseumayang ataupun bintéh bék diikoh lé. Fa inna dzalika la yaqdahus shalah. Maka bahwa sedemikian koh gob seumayang rot keu rukon. Karena demikian duek bak bintéh meunoe. Alah, ka tiga saboh itu. Geuyue duek bak bintéh, geuyue dong duek toe bintéh, duek geutanyoe toe bintéh atau toe tameh, tidak dipotongkan sembahyang di ateueh musalli. Nyang makna potong nyan hai ikoh rot keu ka lom, ka lagée nyan. Dan tetapinya koh dilarangkan daripadanya. Meunyoe takoh rot keu ureuëng seumayang dilarang. Tetapi meunyoe ka na tameh ataupun bintéh, hana rot ikoh lé. Meunyoe dalam kitab fikih geukheun satrah. Nyoe satrah? Nyoe. Ngon tông urat satir. Meunyoe tameh nyang dikeue nyan satrah. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, demi bahwa adalah seseorang itu jeuet keu abée dapu, puan. Wa Ramadun puan. Dikeue Ramadan puan. Kalau dalam lé Ramdidan, Ramadan, Ramdidan, rasmiyan. Abée dapu, untuk sementara nyang meuhambo untuk takalon lom makna. Peue makna nyang payah kalon? Haram. Didan. Bakar. Demi bahwa adalah seseorang itu abée dapu yang terbakar, yang dihembus akannya oleh angin, itu lebih baik baginya rajul daripada bahwa lewat ia di hadapan musalli. Ngon takoh dikeue ureuëng nyang teungoh seumayang, leubeh gét geutanyoe geutot jeuet keu abée jitupo lé angén. Nyan dum hana yum teuh. Ya kan? Nyan dum hana yum ureuëng koh-koh rot keu ureuëng seumayang. Gét jeuet keu abée dapu, barô jeuet keu abée dapu kan geutot ilée. Lé geutot jeuet keu abée jipupot lé angén. Dan sungguh diriwayatkan dalam satu hadis yang lain tentang masalah ureuëng nyang lalu dan musalli, na ureuëng seumayang, na ureuëng koh rot keu, haitsu shalla ala thariq, sekira-kira bersembahyang musalli di jalan. Makna jalan nyoe kon jalan mé-mé Honda, mé-mé moto, termasuk kena pintoe sampéng nyan. Rot tamong-tamong ureuëng. Kadang taseumayang geutanyoe u timu pintoe, kena keu barat inoe. Nyan. Atau teukeusi ia nyoe ka ikab ikitée. Peue? Fid daf'i. Ya. Au qasara fid daf'i, ataupun taksir ianya ureuëng seumayang pada geudafa ureuëng lalu. Faqala, neukheun lé Nabi. Mungkin hadis nyoe pertanyaan. Pertanyaan kepada Nabi, na ureuëng seumayang, na ureuëng koh rot keue. Geuseumayang bak teumpat ureuëng jak-jak. Atau hana geudafa. Makna taksir pada dafa han sép syarat. Karena antara laén syarat jiôh keunoe geutanyoe deungon satrah bék leubeh 3 ha. Manyang satrah 2/3 hasta. Nyoe teukeusi gobnyan berarti han sép syarat, han jeuet dafa. Nyan peue tindakan kepada ureuëng nyang koh rot keue? Jawab Nabi, jikalau Diteupeue lé ureuëng nyang koh di hadapan ureuëng seumayang. Dan diteupeue lom lé ureuëng seumayang. Ma alaih fi dzalika, apa atasnya ureuëng koh pada demikian koh rot keu ureuëng seumayang, sungguh adalah bahwa berdiri 40 tahun itu lebih baik baginya daripada bahwa melewati ia di hadapannya ureuëng seumayang. Nyan brat, nyan ban brat. Nyan ban brat huköm keu ureuëng koh rot keu ureuëng seumayang. Tatem dong 40 thon daripada takoh. Ka habéh umu-umu tu. Lheueh meuninggai badan. Dan bermula tamé dan bintéh dan musalla nyang kali musalli. Ilikot sang musalla jih saboh. Baina yadai musalli wal musalla. Ya. Ikoh di hadapan ureuëng seumayang dan na geuleueng musalla, sajadah. Bèk musalli bandua. Nyoe baru muphom, bermula tamé dan bintéh dan musalla yang dileuengkan itu batas bagi musalli. Nah, tulisan saban. Takheun bak saban, tabalek-balek kan, na buku. Meunyoe na tamé, na bintéh, na geuleueng sajadah, nyan batas untuk ureuëng seumayang. Bèk tajak geutanyoe rot keu gobnyan. Maka barang siapa melampaui ia akan musalli, karena lhèe peukara, salah saboh dari lhèe peukara ikoh cit mantong. Maka sepatutnya bahwa didafa ia musalli akan dianya ureuëng nyang lalu. Nyan, meunyoe turah ayue kamoe buet-buet jameun, guam tasôk. Geukheun lé teungku. Padahai kon. Hai, kon tasôk. Peugah jaroe meunoe bèk ija. Nyang dafa kan dulak di meunan. Ka terjadi perkelahian tu. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Liyadfa'hu," hendak mendafa ianya seseorang akan dianya man yang lewat. Fa in aba, maka jika enggan, hai mundur, tetap dimaju ineuk koh rot keue. Falyadfa'hu, dafa lah kedua kali. Fa in aba fal yuqatilhu. Ya, baru. Maka jika enggan, nyan peue makna membunuh. Kan lé dafa. Jeuet tapoh ju, siat ilèe. Karena ureuëng nyan syaitan, bukan ureuëng. Ureuëng nyang akhlak syaitan. Dan adalah Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an pernah geudafa orang yang lalu di hadapannya sehingga meugeudeu-geudeu. Yusri'u kan seumpom. Kan kabrat berarti phon secara lembut geujih jaroe bèk dilewat, ka lhèe goe, geutulak aju, bum, reubah. Farubbama ta'allaqa bihi rajul. Nyoe peue kalon. Maka terkadang-kadang meusangkot dengan dia nyang musalli oleh rajul. Fasta'adda alaih Marwan. Na keujadian sang Abu Sa'id, ya. Bak geutulak, itarek gobnyan, gobnyan. Bak geutulak ureuëng lalu, itarek gobnyan. Fasta'adda alaihi inda Marwan. Peue ka ista'adda? Caka. Saka. Dimengadu, ya, lé rajul di sisi Marwan, Marwan kadi lé, Amir, Amir, gubernur, gubernur di nanggroe Madinah. Ureuëng lewat dikeue Abu Sa'id jak mengadu. Geuseutôt teuk lé Marwan. Fayukhbiruhu, maka memperkhabar ianya rajul akannya Marwan. Bahwa sungguh, maka geupeukabar ianya Abu Sa'id akan Marwan, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintah ia Nabi akan Abu Sa'id dengan demikian dafa. Rupanya Abu Sa'id leubeh malem dengan Marwan bin Hakam karena jih gubernur. Nyoe ulama mungkin. Beungéh geuh, Marwan bunoe watée ba laporan di ureuëng nyang geutulak bunoe, beungéh keu Abu Sa'id. Jak seutôt, pakon lagée nyan droeneuh teungoh seumayang jak tulak-tulak gob. Ya. Geupeugah teuk ilôn peurintah Nabi. Ka habéh. Keumbali lom keupada ureuëng nyang ban trok u meuseujid, geumita tameh bunoe kan, nyoe taneuk seumayang. Maka jika tidak memperdapat ia seseorang akan tameh, maka hendak digleueng di hadapannya akan sesuatu yang manyang jih kadar 1 hasta, supaya adalah demikian tandanya bagi batasnya musalli, keu batas ina nyang hak geutanyoe dalam seumayang. Nyan jameun jitagleueng karena keu keurami, keu keurami tanoh. Ahli meuseujid guro aneuk batée até. Dan ureuëng na tungkat sajan nyang keu jeuet mudah. Nah, inoe hana sapeue na. Ka keuh na nyan taih langseur, peuduek taih langseur, laptop dalam. Kena 2/3 hasta, nah, bahkan ka ratok pihak ladôm. Nyang keutujoh, adab tanyoe trok bak teumpat Jumat bahwa mencari akan saf yang pertama. Bék tasak igoe trép ju bukan. Takalon bak saf pertama na ruweueng, karena kelebihan saf pertama itu banyak. Seperti barang yang telah kami riwayat akannya barang dalam hadis, "Man ghasala waghtasala wa bakkara wabtakara wa dana minal imam wastama'a kana dzalika lahu kafaratan tun lima bainal jum'atain." Di beurangkasoe manoe, manoe, kiban tapeumana? Isi manoe gob. Ghasala waghtasala. Isi manoe gob, peurumoh mungkin, peurumoh hammam junub klan. Waghtasala dan manoe droe dan bakkara wabtakara. Pakat jak ureuëng laén dan dijak droe beungoh-beungoh dan dipeutoe daripada imam. Dan dideungoe nyan buet geuh nyan uroe Jumat. Adalah demikian memendung baginya tebusan dosa bagi barang di antara dua boh Jumat. Ngieng tanyoe laén surah lom. Karena kesempatan untuk berbuat dosa karena ngon tuboh. Nyan surah salah. Dan biasa meunyoe lagée nyan kan dosa besar. Dosa-dosa kecil yang terjadi di antara Jumat nyoe ngon Jumat ukeue, tebusan jih adalah mandi, berpagi-pagi, dan dekat dan mendengar khutbah. Dan tamah lhèe uroe teuk. Pat ka. Hah? Meunyoe dua Jumat tambah lhèe. Ya. Meunyoe ma baina tujoh uroe kan? Tamah lhèe berarti 10. Dalam 10 uroe na dosa-dosa kecil bisa menjadi tebusan peuet perkara. Manoe, jak bak beungoh, beutoe dan teungoh. Dan pada lafaz yang lain, "Kan kana dzalika lahu kafaratun, ghafarallahu lahu ilal jum'atil ukhra." Geupeuampon lé Allah baginya kepada Jumat yang lain. Nyang mana geupeuampon, kiban surah geupeuampon, meudosa gohlom terjadi. Boleh-boleh jadi hana geuteukeudi geutanyoe untuk berbuat dosa. Dan sungguh geupeugét syarat lé Nabi pada sebahagian lafaz hadis. Hadis nyoe kan hana meucukot bak lingkeue-lingkeue ureuëng duek. Na sebahagian lafaz hadis bunoe geutamah lom. Bunoe nyang kana peuet kan, manoe, jak bak beungoh, peutoe ngon imum, deungoe. Na riwayat nyang geutamah tidak melangkahi manusia yang sedang duduk. Padub? Limong. Limong boh syarat baru jeuet keu tebusan tatkala mendapat keampunan daripada dosa. Nyoe keuh ureuëng nyang ka trok u masjid, bunoe geuyue kalon na kosong bak saf nyang pertama. Kana kosong ka geutamong geujak duek keunan. Dan hana geulingkeue-lingkeue ureuëng duek. Dan jangan lalai ia seseorang pada mencari saf yang pertama dari tiga pekerjaan. Di samping geutanyoe watée trok u teumpat seumayang Jumaat dan mita teumpat di saf yang pertama, na lhée peukara nyang harus tapeurhatikan. Bermula yang awalnya tiga itu, sesungguhnya pekerjaan apabila ada seseorang yang ka trok bak saf yang pertama, dikalon toe teungku khatib akan kemungkaran. Bak pandangan agama, mungkar. Yang lemah ianya seseorang daripada taghyirnya mungkar. Pane mungkar daripada pakai sutra daripada imam atau lainnya imam. Ataupun bersembahyang imam dalam senjata yang banyak, berat, membimbangkan, ataupun senjata yang dicelup dengan emas atau lain demikian daripada barang yang wajib padanya barang oleh ingkar. Maka bermula ta'akhur bagi ingkar itu lebih selamat dan lebih menghimpun. Geutanyoe kan, ho, kan tanyoe, hai. Hai. Ureuëng trok bak teumpat seumayang Jumaat, nyan lôn gantoe keu meuseujid laju karena ka biasa. Ureuëng ka trok keu meuseujid, geuyue kalon saf pertama. Bék tapike geutanyoe ka na teumpat di saf pertama, selesai, habéh tugaih, na tugaih lom. Fa idza faraghta fansab. Ka lheueh saboh buet, siap-siap untuk menghadapi buet nyang laén lom. Nyang pertama, teukeudi na mungkar. Meunyoe hinan spontan laju Tabeudôh. Taghayyur mungkar kan alamat karu. Enteuk lheueh seumayang. Bah meunan lé siat. Lheueh nyoe meunan hom. Sang nyoe. Asai na sang lé ka jeuet. Lam kitab tanyoe beuet Tuhfah, wahmon, wahmon. Cukup le kan? Meucakon na wahmon. Ha, tanyoe paham ka jeuet. Pertama, na khatib ialah khatib laju bajée sutra. Adakala ureuëng laén nyang na hinan bajée sutra. Ataupun na beudé AK 47, padub tujoh roh. Dalam bahasa Aceh, geurandiek geurandu. Na tom neudeungoe? Oh, ma. That gura ka tinggai tu. Meunyoe le, sangkur na saboh na, peudeueng na, beudé pih na, kupiah beusoe pih na, peurisai pih na, geurandiek geurandu keu lam bahasa Aceh. Pakon hai peutuboh bak saboh sagoe, bak badan mandum ilhat. Itu maya. Nyan keujadian di saf nyang peurtama. Ureuëng ka trok keunan meunoe. Ho lom. Adakala seunjata nyang ka dicelup deungon emas. Peudeueng. Na hayeue geuh nyan, le péng, ngon méuh geucelup. Nyan mungkar. Nyang geubolehkan ngon pirak, ha? Na teuingat? Nyan pirak jeuet, muble-ble seunjata ureuëng Islam. Nyan hayeue kafé. Ngon méuh han jeuet. Nyang kira-kira keumungkaran nyan wajéb ingkar. Nyan ta'akhur lahu aslam wa ajma. Nyan peue lom? Allahumma. Ya? Allahumma. Aslam, selamat bagi diri, dirinya. Oh, kon takhir lahu, surut. Kon takhir, taghyir. Bék teuadu bak su pertama, han mungkin ta izalah mungkar bunoe. Surut. Fat ta'akhur, hinan takhir pun ta'akhur. Ha, surut. Surut baginya orang yang telah sampai di saf yang pertama, tetapi ada kemungkaran yang tidak sanggup dia robah, surut leubeh aslam, selamat droe geuh nyan, hana dosa, wa ajma. Ajma keudeh nyan kembali kepada hati, sehingga afdal. Afdal lagi tacok nak mudah. Lil hammi alah, pu Allahumma ni. Kan apa peugah tu? Ajma lil hammi, hana susah até lé. Meunyoe geuduek di su nyang pertama, keumungkaran ka deuh, até geuh nyan hana teunang. Bék meudaleh keu geuh nyan, turot u likot. Hana deuh lé ka padub ngon ureuëng. Karena bék tuwoe bunoe, ya'juzu an taghyirihi, keumungkaran yang tidak sanggup dia ubah, dia taghyir. Karena hana spontanitas, "Man ra'a minkum mungkaran fal yughayyirhu," itu hadis. Yang namanya hadis, na mahmal, na tata tertib dan sebagainya yang hana geutuléh. Maka, oh, tabeuet fikih, geupleueh hadis nyan ka laén lagée meutuléh. Meunyoe hinan kan kon tanda, maka meunyoe ureuëng mumat ngon hadis hana brek, "Man ra'a minkum falyughayyir," meuhan dosa. Padahai na geutinjau, nyoe hana salah jilid keupeuet na. Ianah ataupun Mahalli. Na tata tertib. Nyang dudoe that barô meurumpok lam kitab, peue kitab nyang seumeubeuet ureuëng dulu. Geuai na. Falyughayyirhu biyadihi, ai umara. Yang tugas robah mungkar dengan tangan pemerintah. Wa illam yastati' fa bilisani, ai ulama. Posisi geutanyoe teungku. Tapeugah mantong nyan hareuem nyan. Jak tuka keudeh bajée, bajée atok, bajée, peue bajée sutra. Fa illam yastati' fa biqalbi. Hai awam. Meunyoe posisi ureuëng awam geupeugah geujeuet, han geutu'oh ngon keukuatan hai, karena kon peumimpin, ka keuh lam até bék geuridha perbuatan nyan. Nyan hana palaén nyang ka lôn po ilôn lam kitab Tanwirul Qulub. Ni that tabaca dah, kan lagée Ibnu Hajar. Ajma' lil hammi, konsentrasi ya. Meunyoe bunoe kan syughul até karena mungkar. Meunyoe ka geusé likot, hana geuingat lé nyang na urusan ureuëng laén. Memperbuat demikian oleh satu jamaah daripada ulama. Kon ureuëng beuet-beuet nyan. Ulama sahabat nyang saleh-saleh pih geutré. Berarti nyoe saf pertama ada kelebihan, tetapi lagée nyoe ka mu'aradah. Perlu cit diperhatikan. Bék teuakhô binan. Kon saleh nyan. Hai, hai, hai. Bak atrét saleh, kon bak phô binan. Nyang ka laén galak. Nyoe ka tabeuet. Talaban lissalamah. Pakon geupeubuet atrét lé ulama salaf mencari keselamatan. Bék na tanggong jaweueb gobnyan lé terhadap keumungkaran bunoe. Kheun-kheun bagi Basyar bin Haras, kamoe kalon droeneuh neujak beungoh u meuseujid dan neuseumayang bak ujong seue, trok keudeh bak binéh mita. Nyoe ujong beu ujong likot, beu ujong sampéng. Beurangkaho jih. Peue jaweueb? Faqala innama yuradu qurbul qulub li aqrabil ajsad. Hanya saja dimaksudkan trok geutanyoe bak teumpat ibadat, bak meuseujid, teumpat seumayang Jumaat, nyang maksud inan qurbul qulub, la qurbul ajsad. Toe até, kon toe badan. Jadi, toe ngon imum likot bunoe nyan, até kon tuboh. Meunyoe bak tapeutoe tuboh karena na hal-hal lagée bunoe, syughul até. Meunyoe jiôh tadong karena na hal lagée bunoe, até teuh ka teuntram. Nyan keuh surah bunoe, ajma' lil hammi. Hana peue jak peutoe jisim geutanyoe ngon imum, meunyoe na syughul nyang laén teumasok mungkar bunoe. Geutatrét hana lé takalon keumungkaran, até geutanyoe ka konsentrasi. Dan isyarah ianya Basyar dengan perkataan tersebut kepada bahwa demikian atrét itu mendekatkan bagi selamat hatinya. Dan geukalon oleh Sufyan As-Suri kepada Syu'aib bin Harab. Geuduek Syu'aib di sisi mimbar. Geujak deungoe khutubah, perhatikan khutubah dari Abi Ja'far Al-Mansur. Khalifah kedua daripada, peue takheun droe nyan, Abbasiyah nyan, Fatimiyah nyan, peue? Dinasti, na saban ngon khilafah? Saban kepemimpinan. Dinasti nyang geuh na. Gobnyan khalifah yang kedua daripada dinasti Abbasiyah. Abi Ja'far nyan. Gobnyan beukhutubah. Ahwai jih hana muskil, karena pemimpin negara ulama. Na tanyoe nyang teupeu sapeue meu dua krek nyan, hana pat tapeugah haba, hana rôh keunan. Kai serbu lé awaknyan, irampak. Nyan geukalon Syu'aib bin Harab geuduek ateueh mimbar, geupeurhatikan khutubah Abi Ja'far Al-Mansur, khalifah. Maka tatkala selesai ianya, tu Sufyan, peue nyang deungoe khutubah? Nyang deungoe, tu nan geunoe Syu'aib bin Haram. Berkata ianya, Syu'aib, dipeubimbang akan até lôn oleh toe gata daripada ini. Teulah kuaduek toe that uroe nyoe. Até ku hana teunang. Lheueh nyan, Sufyan. Maka tatkala selesai Sufyan daripada seumayang, berkata ianya Sufyan, "Bimbanglah até lôn oleh toe gata daripada ini Al-Mansur bunoe, Ja'far bin Al-Mansur. Lôn rak hana pulé gara-gara lôn kalon droeneuh ka toe that ngon raja. Hal amanta, adakah aman gata, teuntram até gata bahwa gata deungoe saboh tutoe dari Ja'far Al-Mansur yang wajib atas gata oleh ingkarnya, maka tidak engkau urus dengannya." Ilôn jiôh, gata toe haba nyang ipeugah bunoe ka mungkar tu. Ka jak duek toe keunan ka deungoe mantong, hana ka beudôh ka heuh-heuh. Nyan ban keubimbangan ureuëng nyang ka muphom huköm. Keu gob susah lé. Pakon han ibeudôh ipeugah, biar ka peugah nyan keunoe. Kemudian, Dzakara ma ahdasu, geuseubut oleh Sufyan dalam wawancara gobnyan ngon Abu Syu'aib. Syu'aib. Geuseubut barang nyang ka dipeuna oleh mereka itu kaum lawét nyoe daripada pakai-pakai itam. Ha. Termasuk salah satu yang hana gét dalam masjid seumayang Jumat pakai pakaian hitam. Maka berkata ianya, Syu'aib, ka geuseuôt, bunoe hana geuseuôt, geupreh. Geutheun ru laju ateueh Sufyan Suri, peugah babeh. Nyoe ka mulai geuseuôt. Maka berkata ianya Syu'aib, "Hai Aba Abdillah," nyan kunyah Sufyan Suri. Nyan sengaja lagi. Han geutuléh lé Sufyan Suri, bék meulang-ulang. Karena sidroe-droe ureuëng na meulhèe boh nan kadang. Dipeugah nan laén, ureuëng-ureuëng thot. Peue na deuh lôn, adakah tidak dalam hadis, "Udnu wastami'"? Peutoe droe lé gata ngon khatib dan tuntut deungoe lé gata akan haba khatib. Ya, ilôn lamai hadis. Udnu wastami'. Nyang inong tuléh adan, adan keumalan nyoe. Adan jumphoi. Udnu wastami'. Faqala, seuôt Sufyan, "Waihak, sayang that kah ka salah surah. Dzalika lil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin." Demikian geuyue putôh, geuyue tuntut deungoe meunyoe nyang beuet khutubah Khulafa Rasyidin Mahdiyyin, Ja'far Al-Mansur. Rupanya na segi kepemerintahan gobnyan nyang hana gét. Nyan kon sahabat peue, ngon sahabat peue jeuet. Nyoe keu ureuëng peuet droe nyan nyang geugelar Khulafa Rasyidin. Ya, Al-Mahdiyyin lah. Nyang ureuëng nyang beukhutubah jeuet, udnu wastami'. Fa amma haula, fa kullama ba'idta anhum wa lam tanzur ilaihim kana aqrab ilallah. Maka adapun bermula si mereka itu khulafa-khulafa yang dudoe, nyang kon Rasyidin Mahdiyyin, termasuk Abu Ja'far Al-Mansur. Maka Seulama jiôh gata daripada mereka itu, dan bèk ditakalon kepada mereka itu adalah lebih dekat gata kepada Allah. Tasé bèk tabeutôi-beutôi, peureulèe nak toe ngon Allah. Tasé mantong. Hana peue ya deungoe, beutôi dan kalon. Ka glah nyan, nyang peue kalon. Dan berkata Sa'id bin Amir, lôn pernah lôn seumayang di keuniréng Abi Darda. Maka masuk ianya Abi Darda, atret ia pada segala saf-saf, sehingga adalah kami pada akhir saf. Rupanya Sa'id bin Amir nyoe watèe geukalon Abu Darda geuatret, gobnyan pih geuatret. Karena Abu Darda ureueng nyang ka jeuet keu panutan bak watèe nyan. Hana jak tanyong-tanyong nyan. Ka meunan nyoe ureueng ka jeuet keu panutan, takalon gobnyan ka geusé, ureueng laén pih geusé aju na sesuatu nyoe. Tapi hana jak tatanyong inoe teuk. Falamma sallaina, ya, ka geuteumanyong. Maka tatkala telah kami bersembahyang, aku bertanya baginya Abi Darda, "Alaisa yuqalu khairu sufuf awwaluha?" Adakah tidak dikatakan orang bermula sebaik-baik saf itu yang awai? Qala na'am, jawab Abu Darda, ya, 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 ya. Illa anna hadhil ummah marhumah mandhurun ilaiha uwai min bainil umam. Beutôi-beutôi saf nyang pertama gèt, kecuali bahwa sungguh ini umat yang disayangkan, yaitu umat Nabi Muhammad, buat mandur ilaiha min bainil umam, diperhatikan kepadanya ini umat di antara umat-umat yang lain. Geutanyoe berasa perhati lé Allah memandang dengan umat-umat yang lain. Maka bahwa sungguh Allah Ta'ala apabila geutilik kepada sidroe hamba dalam seumayang, geuampunkan baginya dan bagi orang di belakangnya daripada manusia. Geutanyoe umat Nabi Muhammad nyoe na geutilik lé Allah. Meunyoe teungoh taseumayang geutilik lé Allah, geupeuamphon dosa keu droe tanyoe dan keu ureueng likot tanyoe. Maka biasanya lôn atre karena harap bahwa lôn mendapat keampunan dengan seorang daripada mereka itu yang ka geutilik lé Allah Taala kepadanya. Geuanggap droe geuh ureueng hana keunong tilik Allah. Geuatre teuk beugeudong dikeue ureueng nyang geutilik lé Allah, amphon dosa droe dan keu gobnyan di likot. Nyan ban meureundah diri. Tanyoe kan tanyoe nyang tilik lé Allah, tak kena. Ureueng meunyoe lagèe nyan ditamong dalam ujub, menganggap diri tanyoe leubeh nibak ureueng laén. Di mana geuanggap droe kureueng. Nyan na idong ureueng laén, ureueng laén nyan geutilik lé Allah lam seumayang, amphon gobnyan, amphon u likot. Dan geuriwayat oleh sebahagian perawi hadis bahwa sungguhnya ba'at perawi berkata ia, lôn pernah lôn deungoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata ia, dzalika. Meudukung nyan na hadis nyang geupeugah lagèe that nyoe, 'oh taseumayang geutilik lé Allah, amphon dosa tanyoe dan ureueng likot tanyoe. Faman ta'akhkhara ala hadhihi niyah isaran wa idharan li husnil khuluq fala ba'sa. Maka barang siapa atret atas ini niat, peluang ka na di saf yang pertama. Tetapi teuingat di surah sa nyoe, geuatret teuk likot karena mengutamakan orang lain. Cocok, kan? Isar. Bèk memberi bekas, apa? Taksir, isar, mengutamakan ureueng laén. Dan menampakkan bagi jroh akhlak, hana takabur, hana ujub, maka tidak mengapa. Dan ketika ini dikatakan al-a'malu binniyat, atlet-atlet boleh, tetapi apa nawaitu atlet. Saniha, han tupat lé ka itu pih. Na likot pun. Na likot. Illam takun maqsurah indal khatib, muqti'atah indal masjid li salatin, fasaful awal mahbub. Hana gèt mangat, hana mampu nyang keudua. Watèe trok meuseujid, lhèe peue peukara. Bèk lalo, meunyoe geutanyoe ka tamita saf pertama, harus tapeurhatikan lhèe peukara. Bunoe na mungkar nyang han ék geutanyoe taghayyir atlet. Nyang keudua daripada lhèe peukara, Bah. Bahwa sungguhnya pekerjaan jika tidak ada ianya saf yang pertama, itu Inoe maksurah buq'ah minal masjid yubna 'alaiha bil khashab aw ghairi indal khatib munqati'ah 'anil masjid. Qusirat li salatin. Nyoe hana tatu'oh peugah karena hana lagèe nyan bak geutanyoe bak nanggroe, bak nanggroe gob. Na cit bak tanyoe dikeue lagèe Masjid Raya Banda Aceh kan imam, khatib, gubernur, kejati, menteri agama. Good looking. Bahaya. Ho teupeu saf pertama. Ya. Takun, takun. Saf pertama, jika tidak, saf pertama itu tersimpan di sisi khatib, dipotongkan daripada masjid untuk para raja. Saf pertama nyan hana ikoh-koh, hana meutuléh keu soe-soe nyang berhak duek inan. Bebas lagèe geutanyoe, lagèe masjid-masjid dan tingkat kecamatan. Masjid rayeuk laén lom model nyan. Maka saf nyang pertama itu digalakkan. Meunyoe hana ureueng-ureueng nyang pawasèk jih takheun nyan. Hana peumimpin jak duek inan. Dudoe ipeugöt lagèe nyan geupeugah inoe takot keu musoh. Maka jak duek seukeue awaknyan. Hana bèk lagèe ahli jabir. Jabir peue jabir? Awak raja-raja dudoe nyan karena ya, maka icok teumpat di saf nyang pertama. Di tanyoe meunyoe kana awaknyan, hana gèt lé. Nyoe lam takun. Saf pertama nyan deungon khatib bèk disediakan, dipeugöt keu teumpat spesial bagi salatin. Lagèe ureueng rayeuk-rayeuk nyan baru gèt tatajôh keunan. Wa illa faqad kariha ba'dul ulama dukhulal maqsurah. Wa illa meunyoe ka disimpan padub-padub boh ruangan untuk ureueng rayeuk-rayeuk, geupeumeukruh lé seubahagian ulama tatamong bak teumpat nyang ka disimpan untuk rayeuk. Ipeugèt khusus, ya. Nyang geutafsir inoe buq'ah minal masjid, na saboh teumpat lam masjid geubangun khusus toe deungon khatib. Oleh nyan hana hubungan ngon masjid nyang laén, ulikot ureueng hana jitamong, khusus ureueng rayeuk-rayeuk mantong tamong keunan. Nyan tajak tajôh geutanyoe keunan, huköm jih makruh. Nyoe ka ikab geutanyoe. Qala kana adalah Hasan dan Bakar Al-Muzani tidak bersembahyang kedua-duanya pada maksurah nyang geujak u meuseujid bak teumpat nyang ka disediakan untuk ureueng rayeuk-rayeuk han geutamong. Dan menganggap keduanya tempat maksurah itu disimpankan kepada para sultan. Dan dianya maksurah peugöt teumpat khusus keu ureueng rayeuk-rayeuk dalam meuseujid, itu bid'ah yang terjadi ia sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada beberapa masjid. Padahai masjid itu dibebaskan bagi seluruh manusia. Hai, mutlaqan. Hai, mutlaqan. Bu biasa. Makna harus yang munasabah. Bèk, nyoe bèk. Bermula masjid itu diitlakkan bagi seluruh manusia. Kiban diitlak? Oh, mutlak. Ya, ya mutlak juga dia. Harus bebas di mana saja, juzuk masjid nyan berhak untuk seluruh manusia. Nyoe ka takoh sab, nyoe ureueng rayeuk tuléh nyan jabatan lawan gubernur, wakil gubernur, kejati, Kapolda, meunyoe dia Kapolda, Kapolsek. Hana gèt lé. Rupanya na geutuléh dalam tu. Ipeugöt lagèe nyan, ya, takeu itôb lagèe Ali Jabir. Hai lam kawan ureueng. Lam kawan ureueng, roh ureueng nyang mita-mita Kapolda barokon. Teuboh laju nanti. Nyoe keudeh ka meusapat. Nyan, na nyan, kan? Na peue nyan? Ajudan masing-masing, kemudian meunyoe ureueng rayeuk kan? Likot nyan. Pengawal. Berangkat puja. Peue nyan lom? Wa qad qutti'a dzalika ala khilafi, dan sungguh dipotong-potongkan, makna dipotongkan, dibatasi bunoe. Demikian masjid yang hak droe kepada bebas seluruh manusia di atas sebaliknya. Meunyoe tapeugöt teumpat khusus ka hana di bebas untuk ureueng laén. Dan bersembahyanglah oleh Anas bin Malik dan Amran. Geuseumayang dua gobnyan di maksurah, teumpat nyang spesial bunoe. Dan hana geubenci, hana geubri huköm makruh lé dua gobnyan. Demikian seumayang bak maksurah untuk demi mencari dekat dengan khatib. Ka na beda-beda pendapat ulama, na nyang han, na nyang jak, gobnyan hana kalon keunoe keudeh, nyang penting beutôi ngon khatib. Dan mudah-mudahan hukum makruh tertentu dengan hal takhsis dan hal mana. Meunyoe tabi hukum bunoe lagèe hukum makruh, nyan tergantung kepada na ditakhsis teumpat nyan dan na dilarang. Kadang-kadang ipeugöt na, tapi ureueng laén apabila geujak dong keunan pih hana itam. Nah, ka laén lom. Fa amma mujarradul maksurah, Maka adapun semata-mata disediakan tempat khusus keu ureuëng rayeuk, apabila tidak terjadi larangan keu ureuëng laén, maka hana dipeuwajéb ia akan makruh. Wallahu a'lam.